A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang orqc, aengx caux mienh muoz-doic dongh yiem norm-norm ndau wuov deic-bung oc. Maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv, Zong Guoqv orqc, fai Janx-Taiv deic-bung, yaac caux mbuo Meiv Guoqv mienh muoz orqc. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv mv baac se mbuo maaih mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, liuz bun mbuo aengx haih maaih qangx duqv jiu tong, yaac maaih qangx hoqc hiuv taux sienx fim nyei jauv. Yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, ih hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnoi jiex hnoi se maaih Tin-Hungh nyei en nziex jienv mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv bun mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv, maiv lauh mbuo oix mingh yietc liuz kuh yiem nyei dorngx se yiem guangc tin-dorngh. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh se ih hnoi Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv gapv zunv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh naaiv caax mbuo longc Lomaa Sou orqc, jiex daaih duqv 12 nzunc nyei dorngx fai ndau wuov i hlaax jiex deix orqc, bieqc buo hlaax nyei ziangh hoc mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv buonv Lomaa Sou yiem naaiv leiz-baaix hmz wuov norm hnoi orqc. Liuz hnamv daaih mienh muoz-doic jangx duqv deix nyei fai? Jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei jauv se hnangv haaix? Ih hnoi aengx bun mbuo paan pei diqv dien liuz bun mbuo aengx buih deix Lomaa Sou nyei qorng weic bun mbuo haih maaih Lomaa fangx nyei qorng liuz hitv dangh mbuo aengx borqv jienv doqc Ging-Sou aengx mangc muonc jienv mingh orqc. Se gorngv haaix dauh jangx duqv nor caux jienv buih duqv nyei oc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv se yiem 8 zaang orqc, 1 zaang mingh taux 11 zengx saah. Da'nyeic nzangc ni gorngv taux haaix nyungc? Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim fai ei jienv sienx fim fu-sux Tin-Hungh fai maaih liuz sienx fim nyei gorn-ndoqv liuz mbuo oix zuqc hnangv nor zoux ei jienv mbuo nyei sienx fim. Naaic se gorngv beiv biauv se benx da'nyeic nzangc nzengc aqv. Liuz yiem 8 zaang jiez gorn mingh, zeiz nyei orqc, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang orqc. Hnangv naaic yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang se gorngv taux mbuo nyei ndau wuov mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai ndau wuov zoix yungz daaih nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc ei jienv sienx fim zoux nyei jauv se hnangv haaix, bun cing ninh mbuo zoux nyei jauv naaic biux mengh ninh mbuo za'gengh maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem ndau wuov kuv fienx daaih, weic mangc ninh mbuo nyei nyungc zeiv fai mangc wuov dauh zoux cuotv nyei eix leiz bun cing wuov dauh za'gengh maaih zien sienx fim fai maiv maaih. Weic naaiv yiem 12 zaang taux 16 zaang Lomaa se fiev muonc hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv. Liuz hnangv naaic aengx jangx duqv nyei fai? Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux ndau wuov sienx fim gorn-ndoqv, da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim. Liuz aengx mangc njiec da'yietv, mbuo yiem ga'ndiev da'yietv nzangc orqc. Da'yietv nzangc maaih mbu'ziex qongx orqc? Maaih mienh muoz-doic jangx duqv deix nyei fai? Orqc, zeiz nyei orqc. Maaih mbu'ziex qongx, biei qongx zeiz haic. Ndau wuov yiem da'yietv nzangc maaih biei qongx. Liuz yiem naaic biei qongx naaic, da'yietv qongx se yiem mbu'ziex zaang? Yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang orqc, yiem Lomaa da'yietv zaang taux da'faam zaang. Liuz naaic deix buo zaang naaic gorngv taux haaix nyungc? se gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv, fai gorngv taux zuiz zeiz haic. Yiem da'yietv zaang, da'nyeic zaang, da'faam zaang gorngv taux zuiz. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv lungh ndiev mienh, da'yietv zaang gorngv lungh ndiev mienh, ndau wuov mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen se zuiz-mienh. Liuz aengx bieqc da'nyeic zaang, da'faam zaang yaac gorngv fih hnangv nyei orqc, gorngv maiv gunv Yiutai Mienh, Janx, mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh se zuiz-mienh. Naaiv se yiem da'yietv qongx. Weic naaiv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Liuz oix zuqc bieqc da'nyeic qongx. Da'nyeic qongx se gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv yiem da'feix zaang taux da'hmz zaang ziouc gorngv taux zuiz hnangv haaix nor bieqc baamh gen. Weic Aa^ndam, da'yietv dauh Aa^ndam bun zuiz bieqc baamh gen, hoic mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh se zuiz-mienh. Liuz da'nyeic dauh Aa^ndam se Ziouv Yesu oix daaih weic tengx mbuo biaux ndutv dongh mbuo baamh mienh maaih nyei zuiz. Naaic nyungc zuiz se Aa^ndam zoux nyei zuiz, se yiem Ziouv Yesu cuotv seix daaih weic tengx mbuo. Naaiv se maaih lamh hnamv bun mbuo sienx baamh gen lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se hnangv haaix nor, yiem da'nyeic qongx zeiz haic. Da'yietv qongx hiuv duqv ganh zuiz-mienh. Da'nyeic qongx hiuv duqv mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Liuz da'faam qongx ni, bieqc taux da'faam qongx, yiem da'yietv nzangc da'faam qongx, cingx daaih lorz cing-nzengc nyei jauv nyei ndau wuov za'eix. Yiem naaic da'faam qongx bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc za'eix, haaix nyungc haih tengx bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Weic naaiv mv zeiz ei leiz-latc, mv zeiz zoux ei ndau wuov kuv sic, mv baac hnangv haaix nor sienx kaux Ziouv Yesu oc. Baulo sai-diex ziouc gorngv longc ziex nyungc za'eix weic beiv bun mbuo hiuv taux gorn-ndoqv yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv se yiem da'faam wuov qongx. Liuz aengx bieqc mingh taux da'feix wuov qongx zeiz haic. Yiem da'juov zaang mingh taux 11 zaang gorngv taux baengh fim nyei za'eix. Se Tin-Hungh se baengh fim weic njoux lungh ndiev mienh. Ninh oix njoux oix goux lungh ndiev mienh. Mv gunv Yiutai Mienh m'normh hoz mv muangx waac, mv baac Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh oix hnangv naaiv ziepc zuoqv nyei zoux ei ninh laengz nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh baengh fim nyei za'eix bun mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv baamh mienh zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh baengh fim haic, mbenc Ziouv Yesu daaih weic bun lungh ndiev mienh sienx kaux Ziouv Yesu, cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se gorn-ndoqv, naaiv se yiem gorn taux setv mueiz nyei gorn-ndoqv se yiem naaiv. Liuz bieqc 12 zaang jiez gorn mingh se gorngv taux da'nyeic nzangc Lomaa wuov norm biauv. Jiex daaih mbuo duqv hoqc yaac mbuo yaac duqv mangc taux da'yietv zaang taux da'nyeic zaang. Naaiv nor mbuo hiuv duqv baamh mienh lungh ndiev mienh za'gengh zuiz-mienh, zuqc Tin-Hungh nouz yaac Tin-Hungh sueih baamh mienh zoux zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh oix dingc baamh mienh nyei zuiz. Liuz ndau wuov zoux zuiz, Tin-Hungh oix siemv ei leiz-latc, ei ndau wuov baengh fim nyei siemv mbuo lungh ndiev dauh dauh. Naaiv se jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv. Weic naaiv cingx daaih taux wuov norm ziangh hoc nor, mbuo mouz laanh mienh maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Weic naaiv ndaangc taux wuov norm hnoi Tin-Hungh oix siemv baamh mienh nyei zuiz, dongh mbuo maaih jienv ziangh maengc naaiv norm ziangh hoc ih hnoi se benx dongh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei hnoi. Ih hnoi nyei hoc-dauh se aengx borqv jienv jiex daaih se gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh dingc zuiz hnyouv maiv ziepc zuoqv nyei Yiutai Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh dingc zuiz ndau wuov hnyouv maiv ziepc zuoqv nyei Yiutai Mienh nyei zuiz. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang 17 mingh taux 24 yiemc oc. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang 17 mingh taux 24 yiemc. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang 17 mingh taux 24 yiemc oc. Lomaa Sou da'nyeic zaang 17 mingh taux 24 hnangv naaiv gorngv, Meih ganh niv meih gorngv meih zoux Yiutai Mienh yaac kaux leiz-latc. Meih bungx waac-maux gorngv ganh ganh gauh hiuv duqv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh oix meih hnangv haaix nor zoux. Meih yaac gorngv meih hoqc jiex leiz-latc cingx daaih hiuv duqv zoux haaix nyungc gauh horpc jiex. Meih yaac sienx meih haih ken m'zing maengh nyei mienh, yaac zoux njang bun yiem hmuangx nyei mienh buatc. Meih haih njaaux hngongx nyei mienh yaac zoux fin-saeng njaaux fu'jueiv, weic zuqc meih maaih Mose nyei leiz-latc. Yiem leiz-latc maaih wuonh zaang caux zien leiz. Hnangv naaic meih njaaux mienh zoux haaix nyungc maiv njaaux meih ganh? Meih zunh mbuox mienh maiv dungx zoux zaqc, daaux nzuonx meih ganh zoux zaqc fai? Meih gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox, meih ganh hienx nyei fai? Meih nzorng miuc-fangx mv baac meih nimc miuc-biauv nyei ga'naaiv fai? Meih bungx waac-maux gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, mv baac meih baamz leiz-latc ki Tin-Hungh fai? Ging-Sou fiev jienv gorngv, laaix meih mbuo Yiutai Mienh, Janx cingx daaih ki Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc. Lengc jeiv nyei meih zeix yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh. Meih hnamv haic yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, oix bun yie mbuo baamh gen dongh yiem zuiz nyei buoz-ndiev haih cuotv daaih bieqc hnyouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. O Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Lengc jeiv oix bun yie mbuo Iu-Mienh dongh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev haih cuotv daaih caux Tin-Hungh horpc, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, korv-lienh yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen haih zoux duqv horpc Ging-Sou nyei waac, haih ei duqv zuqc Tin-Hungh nyei waac, haih zorqv daaih dongh Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc, oix zuqc hiuv duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. O Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh longc maiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maiv gunv haaix fingx mienh, maiv gunv benx haaix nyungc mienh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Yie mbuo qiemx zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix liuz sienx kaux meih weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic duqv caux meih horpc hnyouv. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi tov meih korv-lienh caux yie mbuo jiu tong, caux yie mbuo gorngv waac yiem naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo koi hnyouv weic oix zipv meih nyei waac, oix muangx meih nyei waac. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ndau wuov mbaeqc fai Tin-Hungh oix nyei se haaix nyungc. Liuz mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Yiutai Mienh. Se gorngv mbuo mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo samx mangc, mbuo hiuv duqv, mbuo duqv hoqc hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic Yiutai Mienh. Tin-Hungh jiez gorn hnangv haaix nor liepc yaac ginv ninh mbuo daaih benx yietc fingx, dongh Tin-Hungh hnamv wuov fingx, weic oix bun ninh mbuo biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic oix bun ninh mbuo benx nyungc zeiv bun dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ndau wuov mienh yiem naaiv baamh gen haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu fai Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei mv fingx mienh. Tin-Hungh cingx daaih bun leiz-latc ninh mbuo, weic leiz-latc bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, weic leiz-latc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu fai qiemx zuqc Tin-Hungh, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih Yiutai Mienh dongh maiv ziepc zuoqv ei leiz-latc fai ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaic deix maiv ziepc zuoqv nyei Yiutai Mienh, Tin-Hungh oix hnangv haaix nor liuc leiz ninh mbuo nyei ziangh maengc? Tin-Hungh oix hnangv haaix nor liuc leiz? Ging-Sou cingx daaih gorngv, yiem 17 wuov yiemc, yiem 17 wuov yiemc ninh gorngv, Meih ganh ni, meih gorngv meih zoux Yiutai Mienh yaac kaux leiz-latc, meih bungx waac-maux gorngv ganh gauh hiuv duqv Tin-Hungh. Yiutai Mienh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih Ziouv nyei leiz-latc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ganh se ndau wuov haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, gorngv Tin-Hungh oix se haaix nyungc, Tin-Hungh maiv a'hneiv haaix nyungc. Liuz ninh mbuo fun gorngv ninh mbuo benx yietc fingx dongh gauh hiuv duqv Tin-Hungh, se gorngv beiv ganh fingx mienh yiem naaiv baamh gen. Mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv caux zoux nyei maiv dauh goiv. Ninh mbuo maiv ziepc zuoqv ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh oix dingc maiv ziepc zuoqv, maiv zoux ei Tin-Hungh bun nyei leiz-latc nyei Yiutai Mienh. Maiv gunv ninh mbuo benx zoux Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh ginv daaih, maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, mv baac zoux maiv ziepc zuoqv, fai maiv ziepc zuoqv ei jienv Tin-Hungh bun nyei leiz-latc, maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnangv nor, Ging-Sou gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih njaaux mienh duqv aqv, haih zoux fin-saeng, ninh mbuo hiuv duqv leiz-latc. Naaiv za'gengh zien nyei, se gorngv mbuo beiv mangc Yiutai Mienh nyei ndau wuov douh zong, buatc Yiutai Mienh loz-hnoi ninh mbuo za'gengh maaih ziex dauh ndau wuov guai maaih banh zeic hiuv duqv ziex nyungc yiem Tin-Hungh nyei leiz-latc. Yiem Loz-Ngaengc Waac Sou ninh mbuo hiuv muonc hiuv toux taux nyungc-nyungc taux Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Mv baac yietc nyungc dongh ninh mbuo ndortv mingh se haaix nyungc? Weic zuqc ndortv mingh nyei se ninh mbuo maiv ei jienv dongh ninh mbuo hiuv nyei zoux. Weic naaiv, naaiv buonv Lomaa Sou cingx daaih bun mbuo njaaux mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo bun nqoi ninh benx i guanh fai benx i bung, se da'yietv bung jiez gorn da'yietv zaang mingh taux 11 zaang se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaic se gorngv taux dongh mbuo hiuv nyei jauv, dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv nyei zien leiz. Gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc zuiz hnangv haaix nor, mbuo baamh mienh maiv haih njoux ganh hnangv haaix. Weic naaiv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh hnangv haaix. Naaiv se zien leiz. Naaiv se gorn-ndoqv bun mbuo hiuv. Yiutai Mienh yaac hnangv naaic hiuv gorngv taux Tin-Hungh nyei leiz yiem loz-ngaengc waac. Yiem ndau wuov loz-ngaengc waac Tin-Hungh bun nyei leiz-latc ninh mbuo hiuv, ninh mbuo doqc, ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo ndortv nyei se nyungc, yiem 12 zaang taux 16 zaang. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv gunv ninh mbuo njaaux mienh, maiv gunv ninh mbuo zoux fin-saeng, maiv gunv ninh mbuo hiuv duqv leiz-latc, mv baac hnangv haaix nor, mv baac baeqc baeqc hiuv hnangv. Ninh mbuo hiuv nyei jauv maiv haih tengx ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv nyei jauv maiv haih njoux ninh mbuo, maiv lamh longc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se maiv lamh longc. Naaiv maiv haih maaih eix leiz weic ninh mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo hiuv camv mv baac maiv haih njoux ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc hiuv ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv haih njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc. Zien nyei fai? Zien haic nyei. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh mbuo guai haic nyei jauv, maaih ziex nyungc dongh mbuo hoqc hiuv longx haic nyei, mv baac m'deix jauv, m'deix ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv deix naaic maiv haih njoux mbuo nyei lingh wuonh, maiv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei jauv se longx nyei, doqc Ging-Sou se longx nyei, mingh zoux leiz-baaix se longx nyei, ndau wuov muangx zunh doz waac se longx haic nyei, mv baac se gorngv mbuo kungx muangx hnangv, kungx doqc hnangv, se maiv lamh longc hnangv Yiutai Mienh nor, maaih leiz-latc, maaih Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, fai hiuv duqv Tin-Hungh oix hnangv haaix, mv baac ninh mbuo se hnangv haaix nor, kungx hiuv hnangv, maiv lamh longc. Daaux nzuonx ninh mbuo zoux nyei Ging-Sou cingx daaih gorngv hnangv haaix. Gorngv yiem setv mueiz Baulo sai-diex ninh fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev gorngv, laaix meih mbuo Yiutai Mienh zoux haaix nyungc? Yiutai Mienh zoux nyei jauv zoux bun Janx ki Tin-Hungh. Hnangv naaic bun cing gorngv Yiutai Mienh wuov hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, funx benx yietc fingx dongh Tin-Hungh ginv daaih lengc jeiv nyei fingx. Mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv maiv doix Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv doix dongh Tin-Hungh ginv ninh mbuo oix bun ninh mbuo zoux nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se zien haic nyei yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se Tin-Hungh oix fai maiv oix. Maaih ziex dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, mv baac mbuo maiv gaengh oix sienx Yesu. Naaic se maiv lamh longc, maiv haih tengx duqv mbuo. Fai mbuo hiuv Ging-Sou nyei jauv camv haic, hoqc hiuv camv nyei, mv baac se gorngv mbuo hoqc hiuv nyei jauv ninh maiv haih dongz yietc aax meih nyei hnyouv, maiv haih dongz yietc aax meih nyei lingh wuonh fingx jiez daaih nor, hnangv naaic meih hoqc hiuv nyei jauv maiv gunv benx haaix nyungc, ndau wuov haaix yiemc Ging-Sou, wuov yiemc Ging-Sou yaac maiv haih njoux duqv meih, maiv haih tengx duqv meih. Mv zeiz gorngv Ging-Sou maiv maaih hatc maaz, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei qaqv nzengc, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac weic zuqc mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo guon jienv maiv bun Ging-Sou nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou maiv haih njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac maiv haih bieqc, haih njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, cingx daaih maiv haih maaih lamh longc weic wuov dauh mienh. Weic naaiv Yiutai Mienh zoux nyei jauv, Ging-Sou gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv zoux bun Janx ganh fingx yiem naaiv baamh gen horpc zuqc buatc Tin-Hungh, horpc zuqc hiuv duqv sienx kaux Ziouv Yesu, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo zoux nyei jauv bun mienh ki Tin-Hungh. Naaiv za'gengh zien zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo samx mangc, Yiutai Mienh dongh ding Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, maiv gunv ninh mbuo hiuv duqv gorngv Njoux Ziouv oix cuotv seix, Me^si^yaa naaic se oix daaih njoux lungh ndiev mienh, mv baac ninh mbuo zoux, ninh mbuo ngaengc, ninh mbuo maiv kangv zipv Ziouv Yesu. Ninh mbuo ngaengc weic zuqc ninh mbuo oix zoux ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix. Weic naaiv ninh mbuo se daaih ki Ziouv Yesu yaac ki dongh sienx longx ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Weic naaiv zorqv Yesu daix yiem ziepc nzaangc jaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh nyei waac njaaux haaix nyungc mbuo? Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh oix dingc hnyouv maiv ziepc zuoqv nyei Yiutai, oix dingc Yiutai Mienh, dongh hnyouv maiv ziepc zuoqv nyei Yiutai Mienh, dongh maiv zipv, maiv goiv yienc, maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac, dongh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc wuov deix mienh, ninh mbuo nyei eix leiz maiv goiv maiv tiuv nyei mienh wuov deix, zoux bun Janx fai ganh fingx mienh ki Tin-Hungh weic ninh mbuo zoux nyei jauv, wuov nyungc mienh Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mv zeiz Yiutai Mienh hnangv. Naaiv yiemc Ging-Sou yaac beiv taux mbuo lingh wuonh nyei ziangh maengc, beiv taux mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung, mbuo mouz laanh mienh yaac fih hnangv nyei maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih Ging-Sou nyei waac fiev ziangx 66 buonv yiem naaiv Ging-Sou, faan ziangx benx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem naaiv mbuo nyei buoz nanv jienv doqc daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv. Cuotv yiem dienx taaih mbuo yaac haih mengh baeqc haih haiz. Weic naaiv cingx daaih maiv maaih dorngx jaiv sin, cingx daaih maiv maaih dorngx haih gorngv mbuo maiv haih hiuv Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh fai mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc nyiemc ganh sou faix, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc nzuonx daaih zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh sienx duqv horpc, ei jienv zien leiz, maaih gorn-ndoqv horpc yiem kuv fienx daaih, yiem Ziouv Yesu cuotv seix daaih. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zoux nyei jauv bun Janx ki Tin-Hungh nyei fai? Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz, maiv gunv hlo faix, fu'jueiv gox lunx, mouz laanh mienh, mbuo dauh dauh zoux nyei sic, mbuo oix zuqc samx mbuo ganh. Yie ganh yaac oix zuqc samx mangc ganh. Mbuo dauh dauh nzunc baav oix zuqc samx mangc ganh fih hnangv nyei. Oix zuqc mbungh yaac faix fim gorngv, O, ih hnoi maaih haaix nyungc dongh mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic, bun mienh mv sienx nyei mienh, fai bun ndau wuov a'nziaauc doic, laangz zaangc mienh, ninh mbuo mangc faix Tin-Hungh, ki Tin-Hungh nyei fai? Ih jaax hnoi lungh ndiev za'gengh nzauh haic. Buatc sienx Ziouv Yesu nyei mienh camv dauh nyei, maiv gunv fu'jueiv domh mienh, maaih ziex dauh zoux nyei sic ei Tin-Hungh mangc nor, za'gengh bun mienh ki Tin-Hungh camv nyei. Maaih ziex dauh caux hopv diuv, maaih ziex dauh caux zoux pa'li pa'laaix, dongh maiv doix Ging-Sou nyei waac, maiv doix dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc. Weic naaiv Janx ki Tin-Hungh, laangz zaangc mienh ki Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Maaih ziex dorh mienh mangc faix Tin-Hungh. Haiz maaih mienh gorngv, se gorngv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nyei maengc caux hnangv wuov dauh ga'naaiv, fai hnangv wuov dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh ninh gorngv sienx mv baac caux zoux pa'li pa'laaix nor, yie maiv sienx gauh yaauc. Se gorngv mbuo haiz naaiv, mienh hnangv naaiv gorngv bun mbuo, mbuo haiz hnangv nor, nzauh haic nyei, zeiz nyei saah? Bun cing gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh maiv ziepc zuoqv ei zien leiz. Hnangv Yiutai Mienh, maiv gunv Tin-Hungh hnamv haic Yiutai Mienh, ginv ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo maaih leiz-latc, ninh mbuo yaac funx ninh mbuo maaih leiz-latc, ninh mbuo maaih Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo nyei zoux nyei jauv maiv doix ndau wuov Tin-Hungh ginv daaih nyei. Ih hnoi fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ginv mbuo, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh oix bun mbuo yiem wuov norm dorngx, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei deic-bung, zoux njang bun mienh ceng Tin-Hungh, bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh lomh nzoih buatc liuz a'hneiv, oix caux jienv mbuo sienx kaux Yesu, oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc ih hnoi maiv zaih jiex ndaangc. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, dongh caux mv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv gaengh ndau wuov haih guangc duqv baamh gen nyei jauv, tov Tin-Hungh korv-lienh meih orqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc aqv, dongh mbuo oix zuqc souv jiez sin daaih lorz Tin-Hungh, za'gengh zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc ziangh hoc za'gengh zaih. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh, Ging-Sou gorngv duqv mengh zien haic nyei, Tin-Hungh oix dingc maiv ziepc zuoqv nyei mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv taux ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh oix dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh za'gengh oix dingc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih biaux duqv ndutv liuz haih njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc se nangv nyei nzengc mi'aqv. Mv baac se oix orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic gorngv taux kuv fienx nyei jauv bun mbuo haih za'gengh koi hnyouv zipv, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Laengz zingh meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh ginv I^saa^laa^en Mienh benx nyungc zeiv njaaux yie mbuo taux baamh gen lungh ndiev mienh qiemx zuqc meih Ziouv Yesu. O Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou liuz, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv meih za'gengh ndongc haaix hnamv yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei sic mv zungx bun Janx fai ganh fingx lungh ndiev mienh haih ki Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo zoux nyei jauv. Ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ziouv Yesu nyei naamh nyouz oix zuqc sou wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, zuqc benx ziangx Tin-Hungh nyei wuoqc ginc, zorc Tin-Hungh nyei lui-houx zuqc jienv mborqv zuiz nyei mienh cingx mborqv duqv hingh. Dorh zien leiz daaih zoux houv hlang, zoux horpc nyei jauv benx hieh jaax buangh la'kuotv. Yaac zanc-zanc liuc leiz jienv zunc baengh orn fienx daaih zoux heh dapc zien, longc sienx fim daaih zoux torngv baaix, zuqc zorc mbuo nyei qaqv jiex daaih, bungx jienv Saadaan gu'guaix za'eix. Ziouv Yesu nyei naamh nyouz oix zuqc sou wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, zuqc benx ziangx Tin-Hungh nyei wuoqc ginc, zorc Tin-Hungh nyei lui-houx zuqc jienv mborqv zuiz nyei mienh cingx mborqv duqv hingh. Njoux en zoux hieh muoz ndongc, yaac zuqc nanv longx Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac, mborqv lingh wuonv jaax oix zuqc daux gaux, weic kuv fienx nyei jauv daux gaux, haih mbenc duqv wuoqc ginc taux daauh. Yesu naamh nyouz maaih nzauh yaac mborqv duqv hingh. Njoux en zoux hieh muoz ndongc, yaac zuqc nanv longx Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac, mborqv lingh wuonv jaax oix zuqc daux gaux, weic kuv fienx nyei jauv daux gaux, haih mbenc duqv wuoqc ginc taux daauh. Yesu naamh nyouz maaih nzauh yaac mborqv duqv hingh. Ziouv Yesu nyei naamh nyouz oix zuqc sou wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, zuqc mbenc ziangx Tin-Hungh nyei wuoqc ginc, zorc Tin-Hungh nyei lui-houx zuqc jienv mborqv zuiz nyei mienh cingx mborqv duqv hingh, cingx haih mborqv duqv hingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.